Semuanya, seluruh elemen masyarakat saya ucap pada tanggal 1 Februari tahun 2007. Alhamdulillah, Kecamatan Setu. Kalau saya bilang Kecamatan Setu yang Pada kemana rombongan? Yang saya hormati para alim ulama. Aduh, kemarin gue nyariin orang Kecamatan banyak. Setu yang mudah-mudahan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pimpinan Pondok Pesantren, Pak Kiai, Bapak Ibu Ustazah, para hadirin yang berbahagia, asisten bidang Alhamdulillah, pagi hari ini kita masih diberikan nikmat yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa hadir dalam acara semarak 16 tahun Kecamatan Setu dan pembukaan MTQ tingkat Kecamatan Setu pada hari ini. Salam salawat semoga selalu tercurah pada junjungan kita Nabi Muhammad SAW, keluarga, sahabat, pengikutnya, insya Allah termasuk kita sekalian. Hari ini yang saya hormati para peserta MTQ, Bapak Ibu Kota Tangerang Selatan, Aduh, tanggap dan Mana nyari? Kelima hanyalah jika Al-Quran dan hadis dibaca, dipahami maknanya dan dalam Al-Quran sebagai pedoman hidup kita. Maka syiar Islam ditempuh diantaranya melalui bidang seni, salah satunya melalui Musabaqah Kecamatan. Kami melaksanakan MTQ sebagai bagian dari upaya kita membentuk generasi guru sebagai jaminan kita di depan membangun daerah yang penuh rahmat. Aduh, kemana nyari ini ya? Selamat mengikuti musabaqah dan selamat juga atas hari jadi atau ulang tahun ke-16 Kecamatan. Demikian. Gimana janjinya sih, katanya mau pagi. Wah, gini belum pada dateng. Aduh, udah capek nungguin. Ah. Pada luntur dah bedak gua. Mana nyarinya tuh? Orang begini banyaknya. Lah, dulu dah. Ah. Habis saya ingin ketemu. Ya. Orang-orang udah dari tadi kali ya? Iya. Ya, Pak. Ya. Lihat rombongan saya nggak, Pak? Waduh, saya nggak tahu dah. Lihat rombongannya. MTQ, coba tempatnya. Ya, udah di mana? Player. Rombongan Bapak kali tahu. Iya. Banyak orang begini. Ayo. Ya, acara apa sih ini? Ini sih acara MTQ kecamatan. Oh, ada panggungnya lumayan kayak pengundang dangdut. Ya, begitu tuh, Bang. Penelitiannya kan nyariin. Kan ada bacaan Al-Quran gitu, bagus lah bacaannya. Biasanya memang gitu ada kiainya, ustadznya. Assalamualaikum. Salam. Bang, lihat rombongan saya nggak, Bang? Rombongan apaan? Rombongan yang mau ngaji, MTQ. Mau ngaji? Berbubar. Ah, yang bener, Bang. Lah iya, orang udah mulain. Waduh. Emang kemana lo? Nyariin Bang tadi. Nyari rombongan saya. Tanya lu mau ngapain? Ini orang Saya mau ngaji, Bang. MTQ saya udah daftar. Udah nutup. Lumayan juga. Anak tuh. Pada ngaji mending naik konon, no? Ngaji, naik kemana? Begini lagi mau ngaji. Wah, ya Bang. Oh, itu naik itu. Lihat rombongan saya nggak? Kagak. Udah saya nyariin dulu rombongan saya dah. Yang begitu pengen segala ngaji. Hari itu mah kurang mencari ikan. Apa begitu deh? Alah, apaan mau begitu? Terus lo? Udah belum? Oh, Ayo Bang Tekel mah orang dipanggil-panggil. Emang dia daftar kemari juga? Daftar dong, Mbak. Saya mah lapar nih pengen jajan. Nah, ntar kita kalau ketemu Bu RT, Ntar tuh kalau udah ketemu si Tekel, dia mau Bu RT. Peserta TQ 2.1. Ibu capek nyariin dari tadi nggak ketemu. Dari mana? 2.2. Makanya kalau mau pergi bilang-bilang. Iya, kita kan mau melihat muter-muter nggak ke sono. Kita mau lihat Bang Tekel paling depan. 330. Ada. Lu sih macam kayak model segala ikut-ikut tempat rame, udah biasa di dapur baik juga. Gua capek nyariin dari tadi tuh ngata-ngata Bu RT tuh. Bu, dia bukan ya tuh, Bu. Udah sekarang Tekel kemana nih si Tekel? Nggak tahu. Udah ayo kita cari. Ntar dia hilang lagi. Iya ya. Tahu. Tadi pagi mah udah berangkat. Ntar baik. Kayak bawanya punya duit baik. Lah kayak pada punya duit baik lah. Udah yuk lah. Itu ada RT pen. Lah, ntar mau orang bawa duit malu. Udah yuk. Bujuk buset si Tekel ngapain? Lah katanya mau ikut MTQ. Lah malah suka naik odong-odong. Ini lagi rombongan pada kemana ini? Waduh, lu Kel, minta ampun gue si Kel. Bujuk Kel, lu lagu apa Kel? Bang, stop. Lagu apa lu? Lah saya nyari rombongan. Turun. Aduh, pusing deh. Lu apa maksud lu ini? Dia nyari rombongan saya nggak ketemu, saya mendingan naik lihat beginian, pengen naik sekalian. Minta ampun gua kalau Kel, laguan dari dulu ngeberubah-berubah lu. Daripada kagak ketemu. Udah ya. Nyari rombongan ya. Kemana sih si Tekel ya? Masa Allah, udah capek ini mana panas. Lagian orang begitu diajak-ajak tempat rame. Ye, pan dia mau lomba MTQ. Ini juragan ngapain pakai milu-milu seragam kayak Bu RT? Nah, pengen pakai baju seragam sama Bu RT. Ya, apa juga baik. Ketahuan. Orang kaya mau memakai seragam apa juga. Kita mah duduk seragam suruh kepinjeman nyari. Orang kaya pengen bawa-bawa. Lu segala orang susah segala Maaf, ribut kan, Nyariin si ini. Dari mana emang ini dia? Dah. Udah balik. Bandel banget gua nyariin sampai puyeng kepala gua. Kami dari tim Lenong Baru Asih mengucapkan selamat ulang tahun Kecamatan Setu yang ke-16. Semoga pemimpinnya makin sukses, rakyat tambah sejahtera.